Alladzina syaruna bi ayatillahi zamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirah walladzina yutawaffawna minkum taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra wa idza balagna ajalahunna fala junaha 'alaikum fima fa'alna bi anfusihinna fala junaha 'alaikum fima fa'alna bi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir. Wala junaha 'alaikum fima aradtum bihi min khidbatin nisa'i aw aknantum bi anfusikum alimallahu annakum satadhkurunahunna walakin la tuwa'idunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa wala ta'simu 'uqdatan nikahi hatta yablughal kitabu ajalah wa'lamu annallaha ya'lamu ma fi anfusikum wahdharu wa'lamu annallaha ghafurun halim. La junaha 'alaikum in dhallaktumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariidah wa matti'uhunna 'alal musiri qadaruhu wa 'alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'alal muhsinin wa in dhallaktumunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariidatan wa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi biyadihi 'uqdatun nikah wa an ta'fu aqrabu lit-taqwa wa la tansawul fadla bainakum innallaha bima ta'maluna basir. Waladzina utawi wong akeh yutawafauna kang padha sedo, asale dipateni diwafatno ya sedo mulai sedo. Sapa se aladina mingkum kang dadi le jane sedo niku eleke suda ngene. Waladina yutafauna kang padha sedo sapa aladina ayam mutuna padha wafat padha sedo padha ya wis kundur nek matek jenenge nikmati entek. Bongko dibom di neraka. Mingkum kang tetep saking sira kabeh tapi wayadrona lan padha ninggalaken sapa aladina azwajan ing pira-pira bojo. Sapa-sapa wong mati ninggalno pira-pira bojo, ya ora pira-pira tok siji ora apa-apa. Ana wong mati ninggalno bojo, mbuh siji, loro, telu utawa papat. Kaya ngeten iki ya tarobasna mongko becik mongko harus ngenteni sapa se azwajan bi anfusihinna ay ya tarobasna ati sigot khobar bi makna tolak
Wasiqatul akhbari ta'ti li tolab li ba'lin au khirsin bahamlin ba'adam. Tenan nika napa Jawa wonten Jumat niku ngoten. Wasiqatul akhbari ta'ti li tolab. Sirat khabar tapi difungsikan untuk tolab. Alasannya li ba'lin krana tafaulan. Seperti mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah, pasti akan masuk surga gitu kan ya. Ini bi angkusihinna kelawan awak dhewe ne azwaj pira arba'ata asyhurin ing dalem papat pira-pira wulan wa asyron lan 10 dina. Fa iza balagna berarti artinya dos pundi ai minal layali angin pira-pira pengi wa hadza wi khawatir hawamil. Le ana wong mati ninggalno bojo wedok mongko wajib sabar, wajib iddah selama 4 bulan 10 hari. Sekarang kena ditawar mbuh wis didukhul utawa gurung didukhul, mbuh apa niku duwe anak utawa ora terserah kecuali hamil. Nek hamil niku namung sampai nglahiraken krana winginane diaturaken dawuh Allah wa ulatul ahmali ayyadna ham lahun untuk wong-wong sing hamil mbuh ditolak mbuh ditinggal mati mbuh fasah. Fasah niku pernikahannya dirusak karena ada ada cacat yang mengharuskan untuk merusak. Itu lain dengan tolak. Kalau tolak itu ada nisabnya sampai 3 kali. At-talaqu marratani fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsan fa in talaqu wa ba'du fala tahillu lahu hatta tankiha zaujan ghairah. Tapi kalau fasah niku mboten wonten nisabi. Artinya fasa berkali-kali tidak mengurangi tolak, tetap tolaknya tetap. Atau khulu fasah yang sistem di Indonesia itu bukan fasah secara syarak tapi khulu. Kalau khulu itu artinya pegatan yang dengan iwat, pegatan yang dengan liru. Makanya dalam undang-undangnya apabila disakiti, ditinggal pergi 2 bulan lamanya gak dikasih nafkah, 6 bulan lamanya per 2 bulan buh rapal bulan itu 2 bulan lamanya gak dikasih nafkah, terus yang wedok ora trimo mengajukan kepada hakim, terus dengan membayar iwat Rp10.000 maka jatuhlah tolak 1. Berarti dan uangnya saya serahkan kepada hakim untuk ditasarrufkan kesejahteraan umum. Nah niku jenenge khulu. Lek khulu niku menjadi tolak bain. Makanya ketika sudah diputuskan di dalam pengadilan dengan melalui tuntutan niku tolak bain, nggak bisa rujuk sekalipun belum habis iddah, hanya boleh kembali lagi dengan akdun jadid. Jadi mulane lek wong mantun pegatan ten pengadilan niku mboten saged balik. Langsung wis tak baleni maneh mboten saged. Karena sistem ten Indonesia niku pakai niku mboten pakai tolak tapi pakai tuntutan, menuntut biasa ngoten.
Nah tuntutan itu masuknya di dalam khuluk rono untuk bayaran. Nah khuluk niku padha karo tolak iso ngurangi tolak. Tapi bedane niku gak iso balik maneh. Kecuali akdun jadid. Ya berarti yo dijaluk maneh karo bapake oleh sono saksi maneh diakati maneh walaupun belum habis idai gak apa-apa. Pokok sing penting sing ngakati niku sing duwe idah, berarti yang pertama kali niku wau. Nah, tapi lek dirabi wong liya iku ora oleh sebelum habis idah. Lah lek tolak sing mboten pakai iwat, nanti kowe tak tolak mboten niku tok. Nah niku mboten mawi mboten termasuk tolak kain selama tidak sampai 3 kali. Sehingga selama idahnya belum habis, wis kowe tak baleni maneh ya, niku kenging. Mari kita rujuk kembali. Ini ora apa-apa, ora perlu akad wis. Nah, kowe tak baleni maneh ya. Ya ora apa-apa, sesah sampeyan ya wis ayo. Nah, kita bungkus lagi, ngoten nggih. Nah, dibungkus maneh, diperban maneh ngono jero anune. Ora apa-apa. Dan ayamutuna wa yubadun fa idza qatila yang ditinggal mati. Ditinggal mati niku idai petang wulan 10 dina 10 dina 10 wengi, petang wulan 10 dina 10 wengi. Makanya ketika sang suami mati ndak boleh ditepokno, gak oleh dijaluk, ditunggu dulu selama 4 bulan 10 hari untuk mengungkapkan rasa duka. Nah, kalau 4 bulan 10 hari ini pun mulai rodok susah, mulai rodok kroso. Makanya ndang dijaluk ora apa-apa ngoten ya. Nah, niku lek wong lanang, lek wong wedok sing ditinggal mati. Lek wong lanang ditinggal mati saiki langsung mengko golek maneh ora apa-apa niku. Ora apa-apa lek iso. Boten napa-napa ngoten. Wa hadza fi hubbi ghairil hawamil. Cuman wa hadza utawi iki ya tarabbasna bi arab ya tarabbasna bi anfusina arba'ata asyhurin wa asrah. Iku fi ghairil hawamil, dalem liyane wadon kang ngandhut. Lek wadon sing ngandhut bodi tolak, bodi fasah, bodi khuluk ditinggal mati, kabeh iddahnya akan habis dengan melahirkan, dengan catatan melahirkan anak dari suami. Anak sing ngeblek ya ora. Ngoten lho. Dia hamil tapi hamilnya tidak dari suami. Lho kenapa? Diterangin. Nah, ini kan yo mbuh ngoten niku temenanan apa ora iki kan rada apa itu namanya viral, diterangin banter terus langsung hamil 1 jam anak. Niku yo iskal. Ya viral di mengko diusut-usut dibayi ora ngoten. Itu kan sudah berkali-kali ya semacam itu ya. Nggih kaya enek ngoten niku. Lek hamile kaya ngoten niku dengan melahirkan tidak habis idahnya. Mergo hamile tidak dari sing mati ngoten lho. Nah, niku mau sebagian kok iso hamil saking liyane gini kembang diterangin banter niku. Terus marono hamil iki. Lho sing mlebu iki opo? Mosok terus 1 jam terus langsung melembung terus mari ngono ngelahirakan ya. Bahaya ajaib niku ten pundi Jawa Barat. Hamil dulu nih terpundi. Hamil dulu nikah. Nah, sama saja niku. Hamil dulu nikah terus lanang mati niku nggih dengan melahirkannya itu tidak habis idahnya, tetap idahnya niku dengan 4 bulan 10 hari. Lho kenapa lho iki hamil melahirno. Lah sing lahirno yang bener lahirno tapi
tidak dari suami sing mati kok. Atau kok endi nemu dek ini ku makan angin iki mah. Angin duduk. Kaya zaman saniki niku. Fa'iddatuhunna ayyadna hamlahun faidatuna mangka utawi idai hawamil iku ayadna yen to nglairaken sawa hawamil hamlahunna ing hamile hawamil ini ku wae tapi dengan catatan hamile niku dinisbataken maring suami yang mati ngoten lek hawamil niku abi ayat itu lagi kelawan ayat tolak yakni kelawan ayat wonten surat tolak niku dawuh Allah wa ulatul ahmali ayyadna hamlahun la ghairul hawamil niki termasuk membuat bocah wadon sing cilik mari diangkat nikah niki mestine lek melihat ayat nanti ayat yang akan disebutkan wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna faqad faradtum lahunna faridatan farisuma faradtum itu niku wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna falaisa alaikum min iddatin ta'tadunaha ora enek iddah ora enek iddah niku lek ditolak niku ditolak dalam keadaan belum disetubui. Tapi lah ditinggal mati walaupun belum pernah disetubui begitu angkat wabil dunikaha wa tazwijaha bil maril maghur mati. Niku wis iddah petang bulan 10 hari tapi ya dhek mulai warisan bisa. Lek sing lanang iki gak duwe anak, oleh seperempat langsung urung dienggo oleh seperempat. Ngene. Lek gak duwe anak, oleh lek duwe anak 1/8. Oh, tenan yo ini. Wah, niki rezeki nompo niku. Ya, karek seperempat wis sak piro karek ngoten to. Lek suke yo akeh, lek sithik yo bangga. Mau 1/4 kur kathok tok iki sing bagi 4 piye. Bi ayat tolak wal amatu utawi amat dadi termasuk kabiro wong gedhe. Wis didukhul utawa ora didukhul. Termasuk bocah jaudahi bocah cilik. Ati sing rabi cah cilik. Akan durung iso apa-apa to ya. Kok terus mati. Ya, tetap idai petang bulan 10 dino. Wis niku. Wala amatu taya amat iku ala niswi ngatasi separuh min dalika saking mengkono-mengkono petang bulan 10 dino bisunati kelawan dasar hadis. Jadi kalau amat niku berdasarkan hadis krana wonten dawuh Allah nek muksonat wadon amat niku adalah separune wong lanang separune wong wadon merdeka wanis kumal minal muksonat wanis kul muksonati minal azab ada fa iza balagna mongko ing dalem mari kalane wis meka sapa senisa ajalaguna ing ajale nisa berarti wis masa petang wulan 10 dina lek ngono fala junaha mongko ora dosa ai ing kontot mudatu taraf busina fala junaha mongko ora dosa alaikum ing atas sira kabeh ayyuhal auliya'u pira-pira waline wong wadon fima ing dalem perkara fa'alna dadi lek didhawuhaken fala junaha alaikum ayyuhal auliya niki berarti menunjukkan wong wedok niku rabi tanpa wali ora sah
Wong iki buktine lek wis teko idahe bagi wali gak dosa rabekno. Berarti kan untune kok bagi wali sing dianune terus dawuh Gusti Allah maneh fala ta'duluhunna ayyadhna fala ta'duluhunna ayyangkihna azwajahun ojo sampai kowe nglarang. Lho lek di situ wali dilarang untuk melarang, berarti itu dilarang untuk mencegah, dilarang untuk tidak menikahkan. Ini kan berarti mancen nikah itu butuh karo wali. Lalu nikah ora butuh karo wali, napa kok ono larangan wali untuk menikah, untuk tidak menikahkan. Ngoten niki dalile ulama Syafi'iyah yang gairot pendapat di Hanafi yang mengatakan bahwa rabi niku ora usah pakai wali, tapi siapa saja yang dipasrai wong wadon untuk ngrabekno niku kena, tapi ono saksi. Masalahnya ya lek didelok sangka hukum akal ngono ya makul rasional pendapat Hanafi niku, karena sing nglakoni niku ya sing wedok, sing nglakon sing ngrasakno sara lan enggake ya sing wedok. Kok sing butuh wali kan ngoten lha nune. Kaya do dinuku ngoten niku lek cara Hanafi. Tapi Imam Syafi'i nggih niku dalile kuat ya. Termasuk wong lanang kok ora oleh nyegah wong wedok untuk rabi, wong wali kok gak oleh nyegah. Berarti nuduno lek nikah niku butuh wali. Lek nikah niku gak butuh wali kan mestinya yo gak enek larangan bagi wali untuk tidak menikahkan, wong gak enek hubungane kan. Terus terang mriki ngoten, bagi aulia tidak masalah, tidak apa-apa ketika wadon itu sudah sampai pada masa uji berlaku yaitu 4 bulan 10 dino. Fima ing dalam perkara fa'alna kang lakoni sapa sinisa fi angkusina ay minat tazayyun wa ta'arud, termasuk berhias, metu omah, lunga, terus ta'arud niku mentokaken lil khitabi lil khitab maring pira-pira wong kang nglamar. Ajane di dalam ta'arud lil khitab niku nuduhaken wong niku lek duwe anak niku roh wong saleh sunatan ditawakaken dhateng tiyang sing saleh. Dile ana cah saleh wae lho ditawani. Lek sik durung duwe bojo, lek duwe bojo marakno perang ngono. Niku sunatan ditawakno. Mulane Sayyidina Umar niku ketika putrine niku Sayyidatina Hafsah ditinggal sedo karo suamine dalam gugur dalam peperangan, beliau tawarkan kepada Abu Bakar, pada Utsman menengai, terus kepada Abu Bakar yo meneng. Sayyidina Umar mau wegel jawab yo ora menengai ora gelem jawab. Niku wegel Sayyidina Umar sampai ketok merengut karo Sayyidina Abu Bakar ngenyek. Tibae tak lama dilamar dipinang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Abu Bakar menyampaikan kepada Umar atas permintaan, atas penolakan atau diamnya dia, menjelaskan kenapa saya diam. Sebenarnya saya itu juga ada gren nggih putrimu Umar, tapi saya dengar-dengar Rasulullah akan menyuntingnya yang mosok katene saingan mertua karo mantu. Baru Sayyidina Umar ya menyadari ini. Memang barang itu kadang-kadang tidak bisa diungkapkan. Makanya kita aja gampang seuzon karo wong terus muring-muring kan. Aja nek perlu kita ketahui kenapa aku gak jawab. Ini ku di ngoten mau. Aja langsung mau menyek gak gelem jawab. Yo ora menengai mau megele lagi. Mergo niku duwe alasan piyambak.
Fala junaha alaikum lamlane berarti ketika sebelum 4 bulan 10 dina niku wajib iddah lan wajib ikhdan. Wajib ikhdan niku enggak oleh mejeng. Enggak oleh mejeng. Ukuran mejeng itu apa? Ukuran mejeng itu adalah lek cara saiki nu macak sing arep becek niku mejeng ya. Nah, sing enggak apa-apa lek ten kitab nu enggak oleh pakaian sing diwedel pakaian berkelir niku zaman biyen. Nah, zaman sakniki mboten enten pakaian sing gak diwedel niku kabeh dan diwedel di batik niku sudah bukan perhiasan lagi. Masih nangge sawah ya pakaian batik. Makanya sing paling penak niku dikai definisi ketika ditinggal mati oleh suami harus ngusut meninggalkan macak sing ukurane niku umpama ukuran niku macake wong arep becek. Nah biasa arep becek kan yo kenyes ngene. Nah, ngoten sing gak oleh niku. Iki kanggo ibu-ibu, gak oleh Bu. Nah, terus kudu gak oleh metu kecuali ada kebutuhan yang sangat urgent untuk keamanan dirinya, untuk makannya dirinya, atau mencari hiburan. Gak apa-apa mencari hiburan atau nyambut gawe, berkorene sing gawe dan masuk pegawai negeri. Ini bagaimana? Ya pegawai negeri ya silakan deh ini ku apa niku nyambut gawe yang mlebu enggak masalah. Ora terus marno kudu leren. Nah, itu kan barusan dibahas wonten wilayah ketika akan mengusulkan bahwa perempuan-perempuan yang ditinggal mati itu setidaknya ada masa iddah, ada cuti iddah, cuti iddah. Oleh anak cuti iddah ya bangkrut dengan negara. Apa mana kepala balik rabi ya ngono balik cuti ya. Ya cuti itu boleh tapi ya tetap mendapatkan gaji tapi gak mendapatkan tunjangan begitu. Terus waktu saya suruh merumuskan ini pertanyaan ini sing dikarepne piye? Sing njaluk piye? Apa cuti iddah itu terus bareng ngono wong wedok nek iddah niku gak oleh metu, gak oleh nyambut gawe apa piye? Kon di dalam Islam juga gak masalah. Dilek pancen butuh nyambut gawe, butuh dadi pegawai negeri, ya silakan. Ya nyambut gawe ya, tapi sing penting kudu turunan omah ketika dia mati ngoten mawon. Lah mengko lek moro nang tanggane ya gak masalah kalau memang itu kebutuhan termasuk untuk napa niku namine hiburan. Karena kita kalau tidak ke sana gak terhibur. Nah, ngeten. Lek sabunan barang ya ora apa-apa, sabunan pokoke sing penting ya dikembang ora macak kaya arep becek ngono kae. Ora oleh sabunan barang mbek ambune pengu lho nah. Gak masalah. Dan wangine sabun niku gak masalah karena sabun wangi niku bukan maksudan untuk menggunakan wangen-wangen. Kita bukan tujuannya nganggo wangen-wangen tapi tujuannya untuk bebersih. Oleh karenanya ketika kita dalam waktu ikhram sehingga oleh nganggo wangen-wangen, nah itu umpama gawe sabun wangi ora apa-apa. Kenapa? Karena tujuan kita itu bukan untuk wangen-wangen tapi tujuannya untuk sabun, ora masalah. Ngoten lho. Termasuk segone wong Arab, segone wong Arab kan wangi to. Enggak masalah yang semacam itu karena memang bukan tujuannya itu adalah menggunakan wangen-wangenin mboten. Tapi tujuannya yo sego dipangan yo kulit pangan ngoten lho. Enggak masalah. Tidak boleh keluar kalau tidak ada kebutuhan. Ya maksudnya itu yo tidak boleh keluar dari tempat di pekarangannya ya ora masalah, pokoknya yang penting ora nonggo ngoten lho. Ora nonggo ngoten sing maksude niku.
Malah enek pendapat sing seperti pendapatnya Syekh Hasan Basri, sudahlah walaupun dalam keadaan iddah itu silakan keluar pun nggak apa-apa dengan catatan mek gak sing gak oleh mek siji tok. Gini ku rabi. Nah, rabi berarti dilamar gak oleh. Boleh dilamar tapi dengan catatan apa hanya takrid itu meliringi niku ya anu ngekei pelambang jenenge cara-cara iki nek pelambang ngono ya memberi harapan ya niku cara anune enek ya apa pelambang ngoten melirik-lirik apa lirik-lirik ngono ora jelas enggak masalah lah sampean iso rasa khawatir masih ditinggal suami ora khawatir insyaallah akeh sing ngomong sampean yo sing nom sing kali salah khawatir ini ya kan yo ora apa-apa sing akeh sing ngarep non sing akeh sing gelem ganteni ngono lho. Tapi ora oleh aku wis ngandani ora oleh buat. Tunggu dulu nanti setelahnya iddah. Ngoten. Wis di dalam hukum syariat, artinya kita bicara hukum syariat, apakah ayat ini nasih kepada iddah yang setahun? Ayat sebelumnya juga ada ayat lain dakwaken walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ilal hauli ghaira ikhraj. Wong sing mati waladzina yutawaffawna minkum, wong sing mati ninggalno bojo itu apa niku ya zaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ilal haul, dan wa Gusti Allah masyati nangge bojo-bojone kongkon nunggu sampai setahun ghaira ikhraj, tidak boleh diusir, gak boleh ditokno. Makanya maksudnya ghaira ikhraj di dalam masa iddah ini tanggung jawab dari hartanya suami. Makanya di rumah yang ketika dia pulang, ketika dia mati, lek suami orang gawe tirkah, orang witirkah ya ora usah yang ngono ya ngali wae. Ada tuh ditanggungane suami, artinya dari tirkah itu diambil untuk tempat iddah. Dan termasuk wong-wong sing ditolak karo suami dengan tolak raj'iyat, itu iddahnya juga tanggung jawab suami. Bahkan sing kudu ngekei nafkah selama dalam iddah iku suami. Kejaba lek tolak bain mboten kewajiban, kejaba lek hamil. Baik bain atau tidak bain tetap berkewajiban untuk memberi nafkah. Walaupun terjadi khilafiyah ulama di dalam membatasi nafkah niku apa karena anaknya, apa karena hamilnya, itu sing menjadi perselisihan. Tapi semuanya sepakat wajib memberi nafkah, hanya yang menjadi perbedaan nafkahnya itu karena anak apa karena istri, itu permasalahannya. Jadi dulu niku iddah niku setahun samilan. Di biyen niku saderenge ayat niki iddah niku selama 1 tahun sempurna. Terus dinusah dengan walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata asyhurin wa asyra. Lumayan 10 dina biyen setahun. Lah ayat niki sekalipun di dalam tilawahnya macane wacane niku luwih dhisik daripada ayat yang setahun. Akan tetapi di dalam turunnya sing dhisik sing setahun. Bukan ini.
Mergo tartibil mushaf niku tidak sesuai karo tartibe keturun-turune ayat. Tapi tartibe mushaf niku merupakan tauqifi. Tauqifi niku pawulan saking malaikat Jibril. Lek menurut sebagian ulama bukan termasuk nasikh tapi hanya mengurangi sing asale setahun ganti petang bulan 10 dina seperti sholat yang waktu mukim itu petang rakaat ketika waktu lunga ganti 2 rakaat. Ini kan tidak disebut dengan nasikh. Ya silahkan wis. Tapi yang penting semuanya sepakat sebelum turunnya ayat ini dulu iddah itu setahun, setelahnya turunnya ayat ini petang bulan 10 dino, kamu katakan nasikh atau merubah atau tidak merubah terserah wis ngono ae. Nah, itu terserah guru kawul fulakiyun. Nek cara Imam Qurtubi itu keliru sing bener yo. Hukumnya niku asalnya diidahno setahun terus diilangi ganti petang bulan 10 dino berarti nasikh. Nah, sholat musafir tidak semacam itu. Ini siji yang betul kita pahami. Nah, hukum kedua dari ayat niku ma yaidatul hamil al-mutawaffa an zawjuha, berapa idahnya orang yang melahirkan ketika ditinggal mati. Menurut ayat ini mboten enten. Seakan-akan bertentangan ini di dalam ayatul hamil wa ulatul ahmali ayadukna hamlahun, baik ditinggal mati utawa ora ditinggal mati niku sampai kelahirno. Tapi ya iso diwalik ten ayat niki waladina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusina arba'ata asyhurin wa asyra. Ini juga bisa digawe. Loh, ayat niki kewajiban iddah petang bulan 10 dino baik hamil utawa ora hamil. Itu juga bisa semacam itu kalau di dalam lahirnya. Lah mulane niki lek menurut mazhab Imam Syafi'i langsung ditegaskan wa hadza fi ghairil hawamil. Lek idai hamil sing ditinggal mati bojone ngene iku aku sampai melahirkan karena dawuh Allah wa ulatul ahmali ayyaduna hamlahunna wa ulatul ahmali ajalhunna ayyaduna hamlahunna. Berarti ayat wa ulatul ahmali ayyaduna hamlahunna niki mentaksis umumi ayat walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusina arba'ata asyhurin wa asyra. Niki pendapat jumhur ulama. Tapi diriwayatkan dari Ali wa bin Abbas radhiyallahu anhuma. Ada riwayat dari Sayyidina Ali dan riwayatnya Ibnu Abbas yang mengatakan annal hamilatu taddu bi adil ajale. Lek hamil niku diidahno dengan sing paling dawa. Berarti umpama belum 4 bulan 10 dino kok lahir, tetep jangkepno petang wulan 10 dino. Lek wis petang wulan 10 dino kok durung lahir, ditunggu sampai lahir. Niku pendapati Sayyidina Ali dan Ibnu Abbas. Artinya piye? Idza kanat hamilan fa wada'at al-hamla wa lam tantahi adil iddah arba'ata asyhurin wa asyra tabqa muqtadatan hatta tantahi al-muddah. Ketika dia hamil kemudian melahirkan dan masa 4 bulan 10 hari belum selesai, tunggu saja sampai 4 bulan 10 hari. Wa idza ta'at al-muddatu wa lam tadha al-hablu wa lam tadha al-hamla tuntat hatta wadha al-hamla. Ketika dia habis iddah 4 bulan 10 hari belum melahirkan, maka tunggu saja melahirkan. La fa idza qa'adat ab'adal ajalaini faqad alimat bi muqtadal ayataini. Ketika dia itu sudah berdiri, sudah melaksanakan yang paling kuat, yang paling jauh, berarti ayat kabeh itu sudah dilaksanakan. Kenapa? Karena kalau diidahkan dengan melahirkan,
Ini akan bertentangan dengan ayat niki. Ayat niki jelas kok, walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihina arba'ata asyhurin wa asyra, tidak menjelaskan kecuali hamil. Kan ngoten kan ora enek kejelasane kecuali hamil mboten enten. Nah, berarti masih dimungkinkan kalau walaupun itu hamil petanggulan 10 dino. Nah, demikian pula di dalam ayat wa ulatul ahmali ayadana hamlahunna itu juga tidak menjelaskan apakah ini ayat untuk orang mati atau ditinggal atau ditolak, enggak ada bahasannya. Yang berarti juga sangat mungkin wa ulatul ahmali ayadana hamlahunna ini baik itu ditinggal mati atau tidak. Maka dalam hal ini yang paling akhwat bisa bener kabeh yaitu pakai iddah yang paling panjang. Nah, yang paling panjang bagaimana gini kemang? Kalau dia itu melahirkan sebelum 4 bulan 10 hari, teruskan sampai 4 bulan 10 hari. Nah, kemudian kalau di situ sudah mendapatkan 4 bulan 10 hari belum iddah, belum lahir, sampaikan pada sampai lahir. Niki kedua ayat terakomodir. Kalau kita melahirkan, kalau durung petang bulan 10 dina kok lahir terus iddah habis, ini akan tabrakan dengan ayat ini. Ketika ayat ini, ketika kita mengatakan sudah 4 bulan 10 hari sudah habis padahal belum lahir, akan tabrakan dengan maulatul ahmali ayadhona hamlahun. Ini ku lek cara pendapat sing akhwat, sing luwih ngati-ngati ya pendapate Sidina Ali lan Ibnu Abbas niku mang. Namun berbeda dengan jumhurul ulama, termasuk ulama Syafi'iyah mengatakan wa ulatul ahmali ayaduna hamlahun iku ketika sudah melahirkan habis iddah. Bahkan mayatnya belum berangkat sudah boleh kawin. Misalnya bengi mati, sing lanang mati sore dulu dilahir urung kena ing makomno sesuk sian. Bengi sing wedok lahirno. Wisuk belum diberangkat dirabekno rapopo ya. Nah, terus tapi halal ngedusi sing lanang. Nah ini. Mulane nek teka-teki rada mumet niku tengene iku dadi wis bojo boleh memandikan dan akhirnya menjadi suaminya orang lain, boleh memandikan mayit yang sudah bukan suaminya. Nah, dia menjadi suaminya orang lain. Nah, itu boleh memandikan mayit yang bukan sudah tidak menjadi suaminya. Nah ini bagaimana teka-teki gini kuman. Jadi dia ini ku wis dirabi wong, terus mari ngono sing lanang sing durung didusi. Nah, dia terus melok ngedusi niki masih boleh. Ya penek, ya mungkin ae koyo nek. Yang jelas hukum niku oleh ngono lho Nah, hukum iku oleh. Urusan realita yo kok yo mentolo nek mentok aneh. Kan urusane pantes enggak dari bukan begini. Nah, jumhurul ulama mendalil. Kalau tadi Sayyidina Ali dengan Ibnu Abbas kan jelas. Kenapa kok diambil yang paling panjang? Karena untuk mengakomodir dari dua ayat. Tapi kalau jumhur ulama mengatakan orang hamil iddahnya sampai melahirkan dengan dalil kitab dan sunnah. Kalau kitab gini ku wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyaduna hamlahun, ini umum baik itu mutallaqah ditolak atau tinggal mati suami. Kemudian Allah Ta'ala menjadikan iddah dengan melahirkan. Kedua dengan hadis yang diriwayatkan dari Subai'ah al-Aslamiyah annaha kanat tahta Sa'd bin Khawlah.
Jadi Subai'ah niku wedok menjadi istri dari Sa'ad bin Khawlah. Lah Sa'ad bin Khawlah niku jatuh, ini gugur. Gugur niku ceblok melihatnya. Gugur di dalam perang Badar, berarti ceblok di dalam perang Badar, bener ya. Nah, terus dirabi oleh waktu fi'ana fi hajatil wada wa ya hamilun dalam perang. Jadi orang ini bukan orang itu syahid dalam perang atau hadir di dalam perang Badar, terus wafat dalam waktu haji wada dalam keadaan hamil. Cuman falam tunsat ayat dalam bahasa anwatu'at hamlakuna ba'da wafatihi. Falam ayat dalam bahasa anwatu'at hamlakuna ba'da wafatihi. Cuman nggak jelas wafat aku lahir ini oleh lahirnya itu setelahnya wafatnya. Falam ta'allaqat min nifasiyah di falam tunsat ayat dalam bahasa anwatu ataham laguna batu abdi ora durung suwe ditinggal mati sing lanang durung suwe terus ngelahirno ya durung suwe bukan iki nek talak basan durung suwe. Setelahnya dia habis nifasnya ayat huruf min damin nifas tajam malat lil khutab langsung mejeng untuk mencari khutab niku orang-orang yang mau melamar. Ngeten. Padahal alaya Abu Sana bin Bikab. Akhirnya kalau itu jenenge masuklah aku Bikukab bin Bukak. Itu jenenge kaya Bukak ngeten. Akhirnya mendapat mangsa. Kaya mangsa to ya. Enek sing terpincut gini ku jenenge Abu Sanabil bin Bukak. Abu Sanabil mengatakan mali araki mutajamilatan la'alla kita zawajinan nikah. Sampean kaya wis mejeng kaya ngono barangkali sampean wis karep nikah. La'allaki tarajjinan nikah. Barangkali panjenengan ngarsakno nikah. Terus wallahi ma anti binakihin hatta yamurru alaika arba'ata syurin wa asra. Demi Allah panjenengan sedurung oleh rabi sadurunge liwat petang bulan 10 dina. Qalat Subai'ah falamma qala li dzalik jama'tu alayya siabi hatta amsaitu. Karena jawabnya Abu Sanabil niku mang gak oleh dirabi lek sik durung petang wulan 10 dina. Akhirnya dia niku jenengan niku mang Subai'ah mengatakan ketika Abu Sanabil mengatakan kepada saya semacam itu, saya ngumpulkan pakaianku terus aku budal sowan nang Kanjeng Nabi. Fa'ataitu Rasulullah fasa'atu an dzalik. Kula tamlet. Kula niku pun nglahiraken. Tapi durung petang wulan 10 dina. Coba panjenengan paringi fatwa dos pundi? Fa'aftani bi anni qad halaltu hatta akhina wadatu hamli. Dawe Kanjeng Nabi ora apa-apa aku wis halal kok sawaktu nglahirna wis halal. Wa amaroni bitazawuj in badali. Dan Kanjeng Nabi sudah memerintahkan saya untuk kawin lek pancen badali niku ya wis enek. Ya wis waslaka wis tir padha irenge ngoten. Sir padha irenge, padha senenge. Niki hadis pertama yang mengatakan walaupun ayatnya tadi itu memang ta'arud yang mestinya kalau dicampur dikumpulkan ya harus mengambil yang lebih panjang, tapi dengan hadis niki bisa memberikan jawaban bahwa ayat mutawafa yang masih umum ditaksis dengan hamlun, ora dibalik.
Qala Ibnu Abdul Bar waqat ruwiya anna Ibnu Abbas raja'a ila hadis Subayyah lamah tujab ya alaihi. Qala wa yasih wa bi wa syahihu dzalik anna ashabahu aftau bi hadis Subayyah kama wa qaulu ahli ilmi qalibatan. Menurut Ibnu Abdul Bar diriwayatkan Ibnu Abbas setelahnya fatwa itu terus merujuk mencabut fatwanya mengikuti hadisnya Subayyah. Ya memang aslinya di dalam ayatnya ya masih bimbang tadi. Namun kalau sudah ada hadis dari Kanjeng Nabi seperti itu ya sudah tidak ada pilihan lagi. Maka nalil mukminina idza qadallahu wa rasuluhu ayyakuna lahumul khiyarah. Wong mukmin sudah enggak ada pilihan lagi kalau sudah Allah dan Rasulnya memerintahkan semacam itu. Tentu. Wa qala Qurtubi fa bayyana al-hadis anna qaula ta'ala wa audatul ahmali ajaluhunna yadana hamluna mahmulun ala umumihi fil mutallaqat wal mutawaffa anhunna azwajuhunna. Imam Qurtubi menjelaskan hadis di atas, fabayyanal hadis di atas itu memberikan penjelasan, pencerahan bahwa waulatul ahmali ayaduna hamlahun itu ada waulatul ahmali ajalhunna ayaduna hamlahun. Ini betul-betul mentaksis ayat yang masih umum di dalam mutolaqah wal mutolaqatu yatarabbasna bi anfusina salah satu huruf, dan mentaksis ayat wal ladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusina salah satu huruf. Ngriku. Nah niki sing akhir digawe pedoman sampai saniki. Berarti wa anna iddatal wafat muhtasabun bil ha'il minasinfen. Dari dua golongan ini iddahnya wafat 4 bulan 10 hari khusus wanita yang legan. Yang legan itu masih belum mengandung. Hal ini juga diperkuat dengan pendapatnya Ibnu Mas'ud, man syaa bihlati inna ayatan nisa al-qasra nuzilat ba'da ayati iddatil wafat. Ibnu Mas'ud menjelaskan ayat nisa, surat nisa yang mengatakan waulatul ahmali ayaduna ajaluhun ayaduna hamlahun diturunkan setelahnya ayat wafat. Berarti mentaksis. Itu hukum yang kedua. Hukum yang ketiga, mahwal ihdad, apa yang disebut dengan ngusut, yang sehingga ketika itu sebelum itu tidak diperbolehkan. Wala junah alaikum fima fa'alna fi anfusihinna. Kalau sudah sampai pada batas 4 bulan 10 hari, tidak apa-apa dia melakukan hal yang pada dirinya. Hal-hal pada dirinya gitu, macak-macak atau mejeng-mejeng nih gitu. Becek-becek nih kemana? Nek becek-becek ora apa-apa. Mulai hutan-hutan kan becek, dengan becek. Nah terus apa ihdad? Berapa perempuan harus ihdad karena suaminya? Aujabat syariatul qur'an takhidal mar'atu ala zawjiyal mutawaffa muddatal iddah. Syariat mewajibkan wanita melaksanakan ihdad, membatasi diri. Ihdad ini membatasi diri selama masa iddah, yaitu betanggulan 10 dino. Boleh iddah, boleh membatasi diri untuk selain suami, yakni kerabatnya yang mati hanya selama 3 hari. Jadi wanita itu boleh membatasi diri, mengurungkan diri, tidak kemana-mana dan gak macak, gak ngurusi awake selama 3 dino gak apa-apa untuk kematian kerabat. Haram melakukan ihdad, membatasi diri lebih dari 3 hari selain suami. Kenapa? Karena ada hadis Bukhari Muslim dari Zainab bin Ummi Salamah qalat dakhaltu ala Ummi Habibah hina tuwfiya Abu Sufyan yakni Abuha. Ummi Habibah ketika ditinggal wafat kali Abu Sufyan yakni bapake. Aku terus sowan rono.
Fada'at Ummu Habibah bitibin fihi syukratun halukun wa khairu fadahanat minhu jariyatun summa masat bi'aridiha summa qalat wallahi mali bitib min hajatin ghairi ani sami'tu Rasulullah yaqul ala mimbar la yakhillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir atau khidda ala baitin fawqa salasin illa ala zaujin arba'ata asyhur wa asra. Kemudian dhek niku Ummi Habibah ninggalno. Nah, padaat niku ninggalaken lenga wangi sing kuning. Terus campur karo zafaron. Mari ngoten padahanat minhu jariyatun dikongkon gawe lengan jariyah. Gawe lengan gawe amati. Kemudian beliau demek nggih godheke Ummi Habibah, terus Ummi Habibah mengatakan demi Allah wangen-wangen iki aku wis ora butuh belas karena saya mendengarkan Rasulullah dawuhaken di atas mimbar, wahai seorang wanita, tidak halal bagimu yang iman pada dina akhir awal dina kiamat, iman kepada Allah dan hari akhir, tidak halal bagimu ngusut pada mayit melebihi 3 hari kecuali kepada bojo lanang yaitu 4 bulan 10 hari. Apa ikhdat? Nah, niki ikhdat niku napa? Ikhdat niku ninggalno zina. Ini komang ninggalno pakaian arep becek. Bukan ninggalno becek lho nggih. Ninggalno macak sing macake kaya arep becek ngoten lho lek nang lek nafsiri ngoten. Tapi teng kitab mboten ngoten ngoten lho anu lek. Nek kenapa macak sing ngoten niku lek sakniki nafsiri kan yo angel to. Lah biasa lek katen becek kan yo macak temenanan ngoten. Terus watatayub ninggalno wangen-wangen, ninggalno khidab niku pacar, terus ninggalno ta'arud niku lian mejeng maring menunggu orang dilamar, siap dilamar lah. Ya begitu ya, siap dilamar itu ya macak sing kira-kira menggoda atau menawan ngoten lho ya. Menarik ya. Nah, ikhdat sing kaya ngoten iku wajib ala zaujah ketika zaujnya wafat karena menjaga haknya zaujah zaud sing agung. Karena hubungan zaujiah itu paling bersih-bersih hubungan. Karenanya tidak sah menurut syarah dan juga tata krama kalau wanita melupakan atau meninggalkan suami dengan perhiasan yang semacam itu, koyo-koyo wis gak susah belas ngono lho. Lah ketika lakukan kanat almar'atu tahiddu ala zawjiha haulan, biyen niku saderenge turun ayat niki ikhdat niku selama 1 tahun. Kenapa tafajjuan wa husnan ala zawjiha, untuk mengungkapkan rasa merana, rasa duka, rasa susah karena kematiannya. Terus dinusahkan Gusti Allah petang wulan 10 dino. Niku Imam Bukhari dan Imam Muslim meriwayatkan dari Ummi Salamah ana wong wadon matur dhateng Kanjeng Nabi, inna banaya tufi ana zaujuha. Ya Rasul, anak wadon kula niku ditinggal mati sing lanang. Wa istakat ainuha apa anak kuluha, temri pate niku sakit. Kula celaki angsal mboten. Ora dicedhaki ora. Dicelaki niku ya dicelaki bener. Ora dicedhaki. Celaki. Celaki. Fakola lah ora oleh. Lah sampai pinter. Kulo tadi kayak lah semakola innama hiya arba'atu ashhur, sik nunggu petang bulan 10 dino. Lah padahal wakon kana tikdakun nabi jahiliyah takun sunatan kuwi dalam jahiliyah ku sik kok nunggu petang bulan 1 tahun.
Tapi saiki gur petang wulan 10 dina. Lalu Zainab binti Ummi Salamah mengatakan kanat al-mar'atu idza tuwfiya anna zawjuha dakhaltu Hafsan walastu wala bisat syarasyabiha dakhalat Hafsan. Adi kon kaleke ana wong wedok ditinggal mati kon mlebu di omah centongan. Ya wis kongkon topo di omah tok lho. Wala bisat syarasyabiha kaya pakaian sing biasa ae. Sing kelangsaran sing biasa digawe masak, sing biasa iku nang sawah, ya biasa kebetinan. Walam tamu satiban rasa nganggo wangen sampai 1 tahun terus batasi dengan ayat tadi mari tadi petang bulan 10 dina. Lalu dari dawuh fa idza balagna ajalahunna fala junah alaikum fima fa'alna min anfusina. Lek wis ngurmati awake lek wis petang bulan 10 dina gak apa-apa. Maksudnya ngurmati awake niku yo perhiasan, wangen-wangen yang berarti dengan cara lembut lek durung petang bulan 10 dina gak oleh ngurusi sing hubungan kali awak. Ngoten. Iki lek sebagian ulama walaupun ada niki waqala ba'dhum al-ihdab yakunu bitarabus anil aswad wa nikah khosoh. Niki sing kula aturaken menawa qaul dhaif apa dhaifun ihdab niku sing penting ora rabi ora dilamar ngoten tok wis. Ora nrimo lamaran ora rabi sampeyan niku niki penapunan. Ati umpama ana sing kepengin jamaah terus ana sing dadi ketua muslimat, lha wis boben ya gak apa-apa. Enek sing olehno ngono iki. Pemane macak saiki lek kok meneng ae ora gelem ya. Ngaten. Terakhir yang sing keempat, kenapa disyariatkan iddah pada wanita? Nah pokok ya taruh pas Nabi angkusina arba'ata asyurin pak asrof wanita barang dek wong lanang ora. Ini gila itu sampai lagi wong wedok liya para sing gawe fikih wong lanang buweling lek wong lanang ora betul ya. Ulama telah menjelaskan tentang hikmah dilaksanakan iddah dengan beberapa hal. Di antaranya satu untuk mengetahui bebasnya rahim sehingga tidak terjadi tercampurnya nasab. Lalu wong lanang nggak campur karena nggak ngadai, malah apa itu jenenge nggak ngadai tapi malah cari wadah, ngoten ya. Nah, ini cara rongko itu jadi dileboni, ojo dileboni lading luru. Tapi lading luru rongko yake kan gak masalah kan, ngoten ya. Nah, gantenan, ngoten. Siji, nomor loro krana ta'abbud utawa imtisal ya amrillah azza wa jalla karena Allah Ta'ala merintahkan kepada wong wedok ora kepada wong lanang. Ya wis ngono iki ya Pak Genteng sapunono abu tenteng lakonono ngoten mawon. Nomor 3 ngene ku menampakkan rasa duka, rasa cita, rasa ya susah, rasa sedih hati karena ditinggal suami. Ini sebagai pengakuan tentang keutamaan suami. Sing nomor 4 ngene ku untuk tahayyuati fursatil zaujana bitolak li idatil hayat az-zaujan tarikil murajaah. Gini untuk memberikan kesempatan kepada suami untuk kembali lagi di dalam masa iddah. Ngapa kok saya anak iddahi barang ora oleh dirabi wong barang, untuk memberi kesempatan suami barangkali dengan dikasih iddah juga langsung dipek wong liya. Ini setelahnya pisah beberapa hari totok krasa akhirnya balik maneh ngoten lho cari cacapan lah kok brojol dari pegatan tapi bakal nusul gitu ya. Nah ngeten nanti langsung gak ada iddahnya langsung dipek wong.
Nah itu nanti suami menyesal tidak bisa kembali, ngoten lho nih. Nanti itu memberi kesempatan supaya suami niku mikir. Mergo lek wis kadung apa wegel ngoten niku kadang-kadang mengucapkan tak tolak tak pegat setelahnya 3 dina turu dhewe kan ngono kae ya terus rada kelam kalau kelam pikir-pikir wis balik. Dan hal itu sangat nyata sekali. Nyata sekali niku artinya bagaimana